Monggo. Madang, madang, madang. Masya Allah. Baru tiba di Bangkalan. Ini titik kumpul di Ini bajo. Ojo segone tok. Ojo segone iki lho gorengan. Nah. Mantap ini. 1 cumi, telur dadar dan soto merah khas Madura.